Адӕймаг кӕм райгуыры, кӕм схъомыл вӕййы, уый йын куыддӕр уӕлдайдӕр адджын вӕййы. Йӕ фыдӕлон хӕдзар. Ацы хӕдзар райдыдтой аразын мӕ фыд мӕ мӕ мад. Раздӕр цардыстӕм мӕнӕ ам нӕ фарсмӕ, самандур хӕдзары. Ай дӕр уыди нӕ цӕхӕрадон, ам дӕр-иу алцытӕ сагъд уыди, кӕм бӕлӕстӕ уыди, кӕм дыргътӕ, кӕм халсартӕ. Мӕ йер та уыдон нал сты мӕ дзы баззадтӕн ӕз мӕ бинонтимӕ. Стыр бузныг, ам кӕй ӕрбынат кодтой, ам кӕй ӕрцардысты, уый тыххӕй. Мӕ хъӕу тынг уарзын. Ӕвӕццӕгӕн, иу бынатыл дӕр ӕй нӕ фӕивдзынӕн, нӕдӕр горӕтыл, нӕдӕр фӕсарӕнтыл, иу ран дӕр мӕ нӕ хъӕуы, мӕн ахӕм ацы бынат мӕн у тынг адджын. Елхот раздӕр цардысты пысылмӕттӕ. Омӕ дзы мӕджыт дӕр сарӕзтой. Мӕнӕ хӕсты рӕстӕджы куы ныппырхытӕ кодтой, уӕддӕр-иу йӕ рӕзты дӕр-иу куы фӕцӕйцыдтӕн, уӕд ын-иу афтӕ йӕ къултӕм уыцы цымыдисӕй кастӕн, нӕ, уӕддӕр сӕ фидар арӕзт у, сӕ фидар сты йӕ къултӕ. Мӕн афтӕ дзы нӕмыг кӕм сӕмбӕлди, уырдыгӕй-иу къӕртт рахаудта, фӕлӕ уӕддӕр къултӕ баззад. Ну, йӕ Кришӕ басыгъди, фӕлӕ тынг сӕрыстыр дӕн, мӕнӕ нӕ хицауадӕй дӕр кӕй раздӕхтой се ргом, кӕй сарӕзтой, мӕ адӕм кӕй цӕуынц. Нӕ уый Елхоты ӕртӕккӕ цӕры пысылмӕттӕ дӕр, чырыстӕттӕ дӕр, аргъуан дӕр дзы аразынц. Ӕз не взарын, мӕнӕ ды чырыстон дӕ, ды пысылмон дӕ, ӕз кӕсын адӕймагмӕ. Алы адӕмыхатты дӕр и, алы вероисповедани дӕр и, алыхуызон адӕммӕ кӕрӕдзи ӕмбарын хъӕуы. Мӕнӕ мах иу ӕвзагыл дзурӕм, иу ӕгъдӕуттӕ нын ис, иу ран цӕрӕм, мӕ кӕрӕдзи дих кӕнын, уӕд мах кӕнӕм слабый. Кӕрӕдзи куы дих кӕнӕм, уӕд чидӕр куыд загъта, разделяй властвуй, уӕд махӕн дӕр нӕ хабар уымӕ цӕуы. Мӕ кӕрӕдзиуыл хъуамӕ иумӕ хӕцӕм, ӕмгомӕй цӕуӕм, мӕ кӕрӕдзи уарзӕм, мӕ ӕмбарӕм. Фондз ӕмӕ дыууиссӕдз азы размӕ райгуырдтӕн Елхоты мӕ мӕхи куыддӕр ӕмбӕрстон, афтӕмӕй ацы бынатӕн аргъ кӕнын фидар уӕд мӕ ам цӕрдзынӕн, цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ. Уый тыххӕй мӕ зӕхх бирӕ уарзын, зӕххы куыст. Ӕртӕккӕ бирӕтӕ февнӕлдтой сӕ цӕхӕрадӕттӕм, бирӕтӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕргътӕ дӕр хӕрдмӕ схызтысты, мӕ зӕхх куы уа, уӕд ӕй кусын хъӕуы. Зӕхх уый у сызгъӕрин мӕ гыццыл ӕргуыбыр кӕс къахӕй байтау дзы мӕ уый фӕстӕ рув. Стӕй, куыдӕй зӕгъон, йӕ климатические условитӕ афтӕ схонӕм, уыдон дӕр мӕнӕ бирӕ дыргъӕн, ӕраллагир абрикостӕ нӕ зайы. Елхоты тынг дзӕбӕх алцыдӕр зайы, харбыз дӕр дзы зайы, мӕ зади мӕнӕ мӕ фыдымад. Уый-иу быдыры куыста, мӕн ахӕм харбызтӕ нӕхимӕ ӕрбахаста. Алцыдӕр дзы зайы, кусын хъӕуы. Ӕрмӕстдӕр хъӕуы кусын, зивӕг мачи кӕнӕд, мӕнӕ йӕ бинонты тыххӕй, йӕхи тыххӕй дӕр. Кӕстӕртӕ кӕмӕн и, уыдон та тем более ма зивӕг кӕнут. Мӕнӕ ацы парниктӕ ӕрмысыдыстӕм, ну, в основном сӕ ӕрмысыди мӕнӕ мӕ цардӕмбал Змейкӕ Гаглойты Екатеринӕ. Ӕрма чындзы цыд дӕр нӕ уыди, афтӕмӕй-иу куыста парникты кусӕгӕй. Ба йӕ зӕрдӕмӕ цыди уыцы куыст. Ба уӕд нӕ цард куы баиумӕ кодтам, уӕд сфӕнд кодтон ӕз дӕр, зӕгъын, саразӕм, мах дӕр ма фыдӕбон кӕнӕм, исты нӕхи фаг. Дӕс азӕй сыл фылдӕр цӕуы. Мӕ раздӕр уыдис 80 метры суанг Терчы былмӕ. Мӕ, ну, Адӕймаг уыйбӕрц информацийӕ хӕст нӕ уыди мӕ гыццылӕй растдӕр нӕ сӕвӕрдтон, хъуыдыйӕ хуссармӕ цӕгатырдӕм сӕвӕрын. Фӕлӕ афтӕ рауади. Стӕй йӕ крышӕ дӕр хуыздӕр у, цӕмӕй тымбыл уа. О, афтӕмӕй йыл пленкӕ фылдӕр лӕууы, стӕй йӕ дымгӕ нӕ пырх кӕны. Химитеттӕ мах нӕ пырх кӕнӕм, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр ахӕм разил-базил кӕнынц. Мӕ сын адӕймаг нӕ тӕрсы, кӕмӕндӕр дзы йӕ гуыбын фӕрисдзӕн, чидӕр дзы отравиться скӕндзӕн, фӕлӕ мӕнӕ ацы клубникӕ та уӕддӕр рӕсад нӕхӕдӕг скӕнӕм, отоплени нӕ хъӕуы, мӕнӕ хур ӕрбахъарм вӕййы, мӕ йӕхӕдӕг райхъал вӕййы, мӕ зайын райдайы. Ер мӕнӕн нын уыдис сагъд цӕхӕра дӕр, сыфӕн, уыди дзы киндзӕ дӕр, мӕнӕ ма дзы хъӕдындз баззади. Ну, афтӕ зӕгъынц, уплотненные посадки, зӕгъгӕ, мӕ сахар айстам, киндзӕ дӕр айстам, Ерманадон сты, ацы рӕнхъытӕ сты, ацы азы шахтӕтӕ сты уӕртӕ кӕройнаг дӕр. Омӕ, ну, Ерадон сӕ тых райсдзысты фӕззӕгмӕ. О, сыл сыфтӕ дӕр бирӕ уыдзӕни, гага дӕр сыл фылдӕр уыдзӕнис. Мӕнӕ дзы капельный поливтӕ дӕр сӕвӕрдтам. Капельный полив у тынг удӕнцой. Кран байгом кодтай, мӕ дӕ ӕрмӕстдӕр ма ферох уӕд ахуыссын кӕнын. Иу хатт пъамидортӕ поливат кодтон, афтӕмӕй мӕ зӕбӕтӕ рох фӕци, мӕ мын ӕнӕхъӕн ӕхсӕв фӕкалди. Мӕ пъамидортӕ бирӕ дон. Мӕнӕ ӕркӕсут, цъӕхӕй ӕмбийынц уже. Пъамидортӕ бирӕ дон нӕ уарзы. Мӕ фӕдын райдыдтой, фӕдын райдыдтой. Мӕ уый фӕстӕ загътон, зӕгъын, цалынмӕ кърант нӕ ахуыссын кӕнон, уӕдмӕ, зӕгъын, нӕ рацӕудзынӕн. Афтӕ, ер ам Вентилятор дӕр мын дзы ис, уӕртӕ уӕлейы мӕ тынг тӕвдтӕ куы райдайынц, уӕд дзы таймер лӕууы датчикимӕ. Мӕ тридцатмӕ куы схизы, уӕд вентилятор ӕркусы, мӕ тӕвд воздух атӕры фалӕрдӕм. Ер ам ныссагътам клубникӕ, мӕ йӕ астӕу та нурытӕ. Нуры тагъд айсдзыстӕм, фӕлӕ ма дзы клубникӕ баззайдзӕн. Ам дӕр уыди капельни сывӕрӕн, фӕлӕ гӕнӕнимӕ нуры мбийын райдайа. Нуры бирӕ дон нӕ уарзы. Мӕ цӕмӕн афтӕ ам шлангӕй аполиватуал кӕндзыстӕм. Стӕй нуры куы айсӕм, уӕд капельнитӕ сывӕрдзыстӕм. Ма дон дӕр уӕд уыдзысты капельный поливыл. Вот. Мӕ иумӕ мӕн афтӕ иумӕйагӕй рацӕуӕм, чи шлангыл хӕцы, чи поливат кӕны. Адонӕн уже сӕ усиктӕ дӕр ратыдтам айразмӕ. Ам ӕрмӕстдӕр и куыст поливат. Йе рпаливты фӕстӕ желательно гыццыл куы ахус уа зӕхх, уӕд та рувӕнтимӕ рацӕуын фӕхъӕуы ӕмӕ та йын йӕ зӕхх арог кӕнын хъӕуы, цӕмӕй уидӕгтӕм воздух цӕуа. Мӕ уидаг ӕнӕ воздухӕй нӕ кусы, уым бактеритӕ цӕры. Мӕ дзы иутӕ сты воздухӕй чи цӕры, ахӕмтӕ, иннӕтӕ та ӕнӕ воздухӕй. Мӕ мах хъӕуы именно кислород чи уарзы, ахӕм бактеритӕ. Мӕ уӕд йӕ гага дӕр уыдзӕни адджын, мӕ адӕймагӕн дӕр пайда. Вот. Афтӕтӕ кусӕм. Иумӕйагӕй, иунӕгӕй иу куыст дӕр нӕ бакӕн, ну, бакӕндзынӕ, фӕлӕ рӕгмӕ дӕр, стӕй дын ӕнкъард уыдзӕни. Афтӕмӕй та иумӕ чи цы фӕзӕгъы, чи цы фӕзӕгъы. Кусгӕ цы адӕймаг кӕны, уымӕн инструмент дӕр хъуамӕ уа, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕвзӕр инструментимӕ ницы бакусдзынӕ. Ӕрмӕст къухтӕй. Мӕнӕ ацы рувӕнтӕ кӕмдӕрты-иу мӕ размӕ саст белтӕ дӕр бахаудтой. Мӕ хъуыдыйы фӕзынди, зӕгъын, ахӕм рувӕн куы. Саразин мӕ зӕн, цымӕ куыд уаид мӕ. Тынг дзӕбӕх разындис. Цыфӕнды хъӕдтӕ дӕр, мӕнӕ конский щавель кӕй хоны, цыфӕнды дӕр афтӕ райс, малинӕ уа, цыфӕнды дӕр кӕрдынц, тынг цыргъ сты. Ацафон рувӕнтӕ кӕрдтӕй цыргъдӕр вӕййынц. Стӕй мӕнӕ ацы рувӕнтӕ дӕр, ныр кӕд искӕй зӕрды уа, уӕд ахӕмтӕ дӕр скӕнӕн ис. Мӕнӕ адон сты хырхӕй арӕзт. Мӕнӕ рагон хырх чи уыди, дыууӕ къухӕй кӕм и хырх, ахӕм лезвие. Мӕ тынг афтӕ лезвийы хуызӕн. Цыфӕнды фӕндаг уа, цыфӕнды дӕр сӕ куыст кӕнынц. Цыргъ сты, тынг цыргъ. Мӕнӕ адон иууылдӕр мӕхи арӕзт сты. Ацы рувӕнтӕ дӕр мӕнӕ ай та цӕвӕгӕй, гыццыл сывӕллӕттӕн цӕвӕджы састӕй, ай дӕр мӕнӕ афтӕ хуымты хсӕнты дзӕбӕх у тынг удобный, рог. Сывӕллӕттӕ уарзынц адонӕй дӕр архайын. Мӕнӕ ахӕм дӕр нӕм ис. Адон та зӕхх цӕмӕй ма ныббада, уый тыххӕй мӕнӕ афтӕ алфамбылай бӕлас уа, цы уа, клубника уа, афтӕ рог зӕхх тынг уарзын, цӕмӕй воздух уидӕгтӕм цӕуа. Герман иу гыццыл акусӕн и, акусын хъӕуы, картофӕн гыццыл багубак кӕнын хъӕуы, стӕй йӕ барувын хъӕуы. Сӕрмӕтмӕ дӕр фӕдзурон. Сӕрмӕт! Амӕн ай дӕуӕн, ай та мӕнӕн. Цом. Вот так. Хур куы рӕндавы кӕнӕ гыццыл куы афӕллайӕм, уӕд ацӕуӕм мӕ уӕртӕ ӕнгузы бын фӕллад дӕр суадзӕм. Мӕ хистӕр лӕппуйыл цӕуы 12 азы. Куы йӕ бамбӕрстон, ацы телефонтӕ цы бӕллӕх сты, уӕд загътон, мӕн телефон нӕ хъӕуы, интернет дӕр мӕм нӕй, ахуыссын ӕй кодтон, уыди мӕм, мӕ сӕм бакастӕн. Мӕ ницы сты. Ахӕм закъон дӕр куы цалынмӕ мӕнӕ 18 азы сыл сыххӕст уа, уӕдмӕ сын телефон дӕр цӕмӕ хъӕуы. Халынц сӕ уыцы телефонтӕ, кӕрӕдзимӕ йед кӕнынц, кӕсынц. Мӕ ницӕмӕн хъӕуынц. Мӕ йын телефон дӕр нӕй, мӕ чызгӕн дӕр нӕй. Мӕхӕдӕг мӕнӕ куысты фӕдыл мӕ хъӕуы телефон, мӕ фонарик телефонӕй архайын. Чи мӕ кӕй хъӕуын, уый мӕм ӕрбадзуры, дарддӕр афтӕмӕй кусӕм. Стӕй хӕдзары мидӕг кусынхъом фӕци, уже рагӕй, гыццылӕй ерынмӕ дӕр цы-иу куыстон, уый дӕр-иу мӕ фарсмӕ лӕууыди, мӕ цыфӕнды куыст дӕр кӕны, зӕгӕл дӕр ныххойдзӕни, сугтӕ дӕр ныххырхдзӕни, къахгӕ дӕр скӕндзӕни, садзгӕ дӕр, рувгӕ дӕр, алцыдӕр, ӕз цыдӕриддӕр аразын, уыдон алцыдӕр кӕны. Мӕ йын загътон, кусын зивӕг ма кӕ, куысттӕ сараздзӕн дӕуӕй лӕг. Зивӕг куы кӕнай, уӕд дӕ ницы рауайдзӕн. Куыстӕй дӕхицӕн ма тӕрс, афтӕ сӕ фтын куыстытыл. Скъолайы дӕр кусынмӕ кӕстӕртӕн хуыздӕр куыд у, афтӕ амонӕм, цӕмӕй ма рӕдийой. Ер мӕнӕ цалдӕр мӕйы дистанционкӕ кӕй хонынц, афтӕ куыстам. Физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй кусын. Мӕ сын ер телефонмӕ гӕсгӕ цавӕр урочытӕ ратдзынӕ? Мӕ сын загътон, рувӕнтӕ райсут, белтӕ райсут, исты скъахут, барувут. Чызджытӕн-иу загътон, ныммӕрзут, истытӕ бафснайут, ма мӕм уыдӕттӕ ӕрбарвитут, ма уыдоны тыххӕй фӕйнӕртӕ пьӕтты дӕр ӕвӕрын. О, цӕмӕй уыдон дӕр ахуыр кӕной. Ӕртӕккӕ скъоладзаутӕн тынг ӕвзӕр рӕстӕг у. Мӕн ацы телефонты тыххӕй фыццаг къласмӕ сывӕллон куы рбацӕуы, уӕд йӕ астӕу уже вӕййы зылын. Къухтӕ лӕмӕгъ, сӕ къухты тых нӕй. Мӕ кусгӕ куы нӕ кӕна, уӕд йӕ фыццаг причинӕ у слабость мускулатуры сколиозӕн. Мӕ кусгӕ куы нӕ кӕной, уӕд астӕу къӕдз кӕны. Мӕ сын ӕз дӕр уже мӕ бон уыйас ницуал, уый тыххӕй мӕ мӕ къуыри ӕртӕ хатты ӕрбацӕуынц, 3 сахаты сын урок скӕнын. Мӕ мӕхи хӕдзары дӕр куы кусиккой, уӕд бӕлвырд хуыздӕр уаид сӕ уавӕр. Ер ам та нын зайы пъамидор. Пъамидорӕн, ну, 2-3 боны цыфӕндыйӕ дӕр хъуамӕ бацӕуай, мӕ дзы вӕййы мӕн ахӕм пасинӕгтӕ хуыйнынц. Мӕ уыдон хъуамӕ асӕттай, стӕй сӕ хъӕуы дарддӕр здухын. Пасинкӕтӕ хъӕуы исын уый тыххӕй, уый тыххӕй ӕмӕ парник сын уыйбӕрц бынат нӕй, мӕ хъуамӕ рӕзой иу стебелӕй, иу стебелӕй. Мӕ уый тыххӕй мӕн адӕттӕ исӕм, асӕттӕм сӕ, мӕ сӕ здухӕм мӕнӕ афтӕ. Мӕнӕ дзы бынӕй уже кӕмдӕр гыццыл гагатӕ дӕр и. О, пъамидорӕн хъӕуы дзӕбӕх вентиляци, цӕмӕй мӕн афтӕ йӕ дидингуытӕ дӕр мӕн афтӕ бацӕгъдын фӕхъӕуы здухгӕ-здухӕн, цӕмӕй йӕ пыльца ракӕла мӕ дзы пъамидортӕ фӕзына. Ну, афтӕ сӕ здухын хъӕуы. Ер фӕзӕгъынц афтӕ, ӕнӕхимийӕ, дам, ӕртӕккӕ ницы зайы. Алцыдӕр зайы. Просто мӕнӕ природа куыд ӕрхъуыды кодта растенийӕн, цыдӕриддӕр ӕй хъӕуы, уыдонӕн куы радтай, вентиляцийӕ хъӕуы, уыдон хъуамӕ радтай вентиляци. Змӕлын ӕй хъӕуы мӕн афтӕ, уӕд ӕй хъуамӕ базмӕлын кӕнай. Ер адон пырх ницӕмӕй уыдысты. Ер единственный удобрение, кӕцыйӕ кусын, уый хуыйны экстрасол. У природный концентрат почвенных бактерий Санкт-Петербурге аразынц микробиологический. Хими вообще дӕр нӕу, нӕдӕр мыдыбындз нӕ хъыгдары, нӕдӕр адӕймаджы никӕй. Уый у от болезней, низты ныхмӕ. Ер мӕн чи зоны, уыцы адӕм дӕр кӕнӕ клубника кӕмӕн ауӕй кодтон, кӕнӕ пъамидор, кӕнӕ джитъри, уыдон ер дӕр ма дзурынц, мӕ мӕ фӕрс абон дӕр мӕм чидӕр дзырдта Бесланӕй, мӕ дам дӕм кӕд, кӕд уыдзӕн, мӕ дӕм цы уыдзӕн, о, ӕнхъӕлмӕ дам дӕм кӕсӕм. Мӕ уый дӕр ӕхсызгон у. Адӕймаджы цӕстытӕм хъуамӕ ӕфсӕрмы ма кӕнай. Бирӕ хӕттыты уыди афтӕ, куы-иу дзы совкӕ фӕзынди, куы-иу моль бахордта ӕмӕ сӕ никуы бапырх кодтон. Хай зайын кӕнӕм, куыд мӕнӕ нӕхицӕн, афтӕ. О, рзади, рзади, ӕрбахордтой йӕ, уыдон дӕр, кӕйдӕр загъдау, цӕрӕгойтӕ сты, уыдон дӕр истытӕ хӕрын хъӕуы, гайддӕр ма нӕ пъамидор сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Рӕсад куы фӕаразӕм, уӕд зӕхх хъӕуы сызмӕнтын змисимӕ. Зӕхх дӕр хъуамӕ уа тынг лыстӕг. Зӕхх ӕрбаласӕм улӕфт зӕхх быдырӕй. Мӕ иуӕй хатт разыны, ну, куыд ӕй зӕгъон, ӕлыгджын. Мӕ йӕ хъӕуы ныллыстӕг кӕнын. Мӕ мӕн ацы мясорубкӕйы хуызӕн цыдӕр приспособление ӕрхъуыды кодтам. Сӕрмӕт радав ма дзы иу цалдӕр. Афтӕ ӕрыссӕм. Алцыдӕр ссы. Вот так. Афтӕ. Стӕй уый фӕстӕ та рог зӕхх ныккалӕм. Ай дӕр мӕхи арӕзт у. Стиральный машинӕйы барабанӕй ам ныккалӕм зӕхх, ӕзмис, стӕй перегной. Къухӕй афтӕ азмӕстай алырдӕм, иннӕрдӕм, мӕ уже дӕ зӕхх цӕттӕ. Кассетӕты фӕсадзӕм мӕн афтӕ, кассетӕты ящикты мӕ сӕ уже байдзаг кӕнӕм дзӕбӕх. Питательный смесь скӕнӕм. Ну, лхӕнгӕ зӕхх дӕр бакӕнӕм, фӕлӕ это редко. В основном кислый зӕхх вӕййы. О, нӕхӕдӕг куы скӕнӕм, уӕд дзӕбӕх развиваться фӕкӕнынц растенитӕ. Ницы хъуаг вӕййынц. Ацы мигӕнӕнтӕй кусӕм. Мӕнӕ ацы емкостӕй джитъри поливать кӕндзыстӕм, боцкъатӕ ма мӕм ис, мӕ сом сывӕрдзыстӕм. Мӕ уырдыгӕй йӕхи барӕй дон цӕудзӕнис, мӕнӕ ам та джитъритӕ садздзыстӕм. Мӕ джитъри уарзы хъарм дон, уазал донӕй нӕй поливать кӕнӕн. Уый тыххӕй мӕ йӕ корень, йӕ уидаг вӕййы уазалӕн нӕ фӕразы, фӕкъуырма вӕййы, цыдӕр ӕнахуыр фӕвӕййы мӕ хъарм донӕй поливать кӕндзыстӕм. Мӕнӕ ацы боцкъаты дӕр ныккӕнӕм, мӕнӕ кӕркдӕттӕ куы ныммӕрзӕм, уӕд уый фӕстӕ сӕ мӕнӕ ам ныккӕнӕм ацы боцкъаты. Мӕ сын бын нӕй. Мӕ бынӕй схизынц уаллӕттӕ уӕлӕмӕ. Мӕ уой у самый натуральный удобрение. Уомӕй хуыздӕр нӕй. Вот то, что черви через себя пропустили, это все чистое, без инфекций, без болезней, без ничего. Это вот се ппӕты сыгъдӕг. Мӕ уыдӕттӕй кусӕм. Ӕз тынг амондджын дӕн. Ӕвӕццӕгӕн, ну, Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй иуылдӕр мӕ хуызӕн амондджын уой, фӕлӕ ӕз мӕхи амондджыныл нымайын, амондджыныл. Амонд мӕнӕ ӕз хонын афтӕ. Мӕнӕ дӕ сывӕллӕттӕ, дӕ бинойнаг дӕ куы мбара, куысты дӕр нымад куы уай, уымӕй фылдӕр ма амонд ӕхцайӕ нӕу, а кӕрӕдзимӕ цӕрын хъӕуы, кӕрӕдзи уарзын хъӕуы.